focus now is to ensure that we allow the search and rescue efforts to proceed so that any recovery that can be happens as soon as possible. Lenyukelea kutsho kwisine inani labantu abaswelekileyo kwiselegu sokudilika kwesakhiwo esinemigangatho emine eVerulam eThekwini. Isebe lemfundo ephakamileyo likhuphe isaziso senjongo yokurhoxisa ukubhaliswa kweekholeji ezintathu neziquka iDamelin, iCity Varsity kunye neIkhesa City Campus. Mzantsi Afrika nelizwe laseMozambique babambisene ekuqiniseni ukhuseleko kwanokunciphisa ingxinano kumda elibombo nophakathi kwalamazwe mabini ngeli xesha limanqadanqada ezindleleni. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Msontsondo. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu uDean Macpherson ephelekwe ngumphathiswa wobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal umfundisi Thulasizwe Buthelezi bahambele indawo yeqhwayelo apho kudilike isakhiwo esinemigangatho emine eVerulam eThekwini kanti lenyukelea kutsho kwisini inani labantu abaswelekileyo kwesiselegu. Usodolophu kamasipala waseThekwini uCyril Xaba uthi iintsapho zisabambelele ethembeni lokuhlangulwa ngompumelelo kwamalungu azo. I met with the families. They're still hoping that their relatives will be rescued and then be treated in the various places of care. Ngelixa umphathiswa weCOGTA ethe baza kusebenza belijonge encwadini ixesha ukuhlangula abo bakholelwa ukuba basavaleleke ngaphantsi kobugoxo. Our focus now is to ensure that we allow the search and rescue efforts to proceed so that any recovery that can be happens as soon as possible. We do want to thank all stakeholders on behalf of the province who responded, both from the various government sectors and also the private companies which came on board to ensure that we save lives. As yesterday, lives were saved and they were brought to the hospital. Kambe umphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso uDean Macpherson uthi kungenzeka okokuba kusekho abantu abavalelekileyo. The teams are currently trying to extract another deceased individual. My briefing this morning from the team on board up there is that the reality is we don't know how many people could possibly still be trapped. Uhlabele Mgama ke kambe sithi abazukuqashisela ngoyena nobangela wokudilika kwesi sakhiwo. We are not going to be speculating on the cause of this tragedy. We remain focused on the rescue efforts. The cause will come and we will get to the bottom of what has gone on here after consulting with stakeholders, particularly in the province and the city. But suffice to say that the Council for the Built Environment will be leading an investigation at the appropriate time. Ukanti kutyalwe izinja zomkhondo ezazincedisa kwisiganeko saseGeorge sokudilika kwesakhiwo kwilinge lokuzama ukuhlangula amanye amaxhoba. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uBhuti Manamela ukhupha isaziso senjongo zokurhoxisa ukubhaliswa kwamaziko emfundo amathathu naphantsi kwe-EDUCAUR, iCity Varsity, iDamelin kunye neIkhesa City Campus kudala kwabakho iingxelo zokuba la maziko anomkhuba wokungathobeli imithetho elawula imfundo ephakamileyo kweli. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo ufikelele kwesi sigqibo emva kokuba la maziko esilele ukufaka ingxelo ngemiba yolawulo kula maziko kuquka nengxelo yezezimali. Kanti isebe lemfundo ephakamileyo lithi liziphawulile neengxelo zokuba iCity Varsity kunye neIkhesa City Campus azisasebenzi. Nangona kunjalo elisebe lithi liza kunika la maziko emfundo ithuba lokuziphendulela ze liqinisekise ukuba abafundi abachaphazelekileyo bafumana inkxaso.
Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Creecy ephelekwe ngugxa wakhe waseMozambique uJoão Jorge Matlombe namhlanje batyelele umda iLibombo kunye nomda iRisano Garcia nenqumleza phakathi kwalamazwe mabini ngelinge lokuqinisa nokunyanzelisa umthetho kwabo baza kuthi bazalala besebenzisa le mida mibini. Nkosikazi Creecy uthi lamazwe mabini akwadli iqhinge lesisigxina lokuqinisa imithetho yemida edibanisa lamazwe mabini. Utyelelo lukamphathiswa wezothutho kweli uBarbara Creecy noJoão Jorge Matlombe waseMozambique luthe kamva lalandelwa luqoqo lwezithuthi ku-N4 Cebukuhle noMzantsi Afrika kunye neMozambique. Isizathu soko ngokokutsho kukaCreecy ibikukuqaphela indlela ezinakuthi zisetyenziswe ukuphungula ixesha lophononongo lweempepha zokungena kulamazwe mabini. We already have 4 mobile trucks that will be stationed. One of them will be stationed where we are standing and the other 3 in the lanes to our left and to our right. And when a truck comes here, they will be processed. A truck that is bound for Mozambique will be processed at the same time by both the South African and the Mozambican authorities. Weleke ngelithi le nkqubo okwangoku ayoyesigxina kwaye ijolise ekusebenzisaneni nabaqhubi betruck kuphela. When this facility is fully operational, it will be able to process up to 2,800 trucks a day. Ufunqu uthe wabonakala kumda waseLibombo, nto leyo inyanzelise ukuba kongezwe amagosa ezomthetho. There is a bit of a peak in terms of traffic movements across the border, but secondly, we are deploying here as we are deploying along the corridor and other corridors across the country. Traffic police are here, CPRTA, BMA, to monitor the situation and to inspect vehicles to make sure they are roadworthy, to make sure that people are abiding by the rules of the road, but also more importantly, to make sure that we have got order on our roads before Christmas. Ngethuba sisiza emoyeni bebesele bebabini abantu ababanjiweyo. Ngexesha lonyaka bemibeli babhekisa imibombo kwiindawo ezahlukeneyo beyokuchitha ixesha neentsapho bambi baya kwiholide. Ukanti sileli jelo siye sazeka mzekweni safana nabemibeli sasingise eThekwini, kodwa apha endleleni intatheli yethu ihambe isima kwiidolophu ezincinci ezifana neFanrene nalapho uluntu luziva lulityelwe ziinkokheli njengoko bejongene nengxaki yokuziswa kweenkonzo. Abahlali baseHarrismith bathi idolophu yabo minyaka le ithwaxwa zimvula ezimandla nezisuba imiphefumlo yabantu kwaye bagxeka umasipala ngelithi akazithatheli ingqalelo iingxaki zabo zokuzisa kweenkonzo eluntwini. If the drains were cleaned on a regular basis, we wouldn't have that many on the roads and it wouldn't affect the businesses in the CBD. So if the municipality can just step up a little bit more and clean the drains on a regular basis in the town, businesses wouldn't be affected because as you can see, the town right now, the weather isn't too good. So businesses are afraid because as soon as it starts raining in the middle of the night, downtown, it will end up flooding. Abahlali bathi amanzi abawaselayo akacocekanga kwaphela. Siwasebenzisela ukudla ngawo, sigeze ngawo, iwona amanzi siwasebenzisayo uma impompi ivaliwe ngoba amanzi awaphuma empompini. Ukwaklina angicabanga ukuthi umphakathi uyawaklina ngoba isikhathi sokuthi uwabilise nogesi siyasokola, asikhona ukuthi ke sithola imali yokuthenga ugesi nezinkuni asinazo, siwaphuza nje enjalo amanzi. Asinakekelwa nje la. Ikhalazo bayadinga kodwa mase kumele kuphumelele ayikho into ephumelelayo. Vele kuthuleke nje kuphelele phansi. Asisizakala nganethi. Ukanti ziliqala idolophu ezisakhala ngokungafumani inkonzo kwamasipala bazo. Iphulo lokusindisa ubomi liyaqhuba eSoweto kulempela veki kudederhu lwevenkile lwaseMaponya. Imibutho eyahlukeneyo nequka iStanley kunye neDaphne Nkosi Foundation siqalise iStem Cell Donor Drive ejolise ekuvaleni ukunqongophala kokunikezela kwegazi namalungu omzimba nokuthi asindise ubomi ingakumbi kubantu abantsundu. Ngokweenkcukacha manani zamvanje malunga ne-7,000 yabantu bafunyaniswa benomhlaza wegazi minyaka le kwaye umyinge we-33% yelo nani
ngabantwana. Ngoko ke imibutho eyahlukeneyo isungule iphulo lokunikezela ngegazi kunye ne-stem cells. Eli phulo likwahlonipha uZakithi Nkosi owayeneminyaka 19 ubudala nowayenesifo segazi wathi waphulukana nobomi bakhe emva kokungafumani imnikelo we-stem cells. Umseki walombutho nokwangunozala kaZakithi uthi ukusweleka kwentombi yakhe kwamkhuthaza ukuba aqalise eli phulo. I lost my daughter because the medication that she needed when she had to get treatment, I had to apply and it took long. And by the time it came, because when you have to do the only solution was stem cell transplant. And when she had to get stem cell and be compromised, it was too late. Ugqirha wabantwana kunye nenzululwazi yezonyango uthi eli phulo lijolise ekufundiseni uluntu ngokubaluleka kokunikela ngegazi kunye nobomi obunothi busindiswe koko. This is something that you can do. You just take one day off work and you're back to work the next day. It's not an operation. And I think the enormity of the problem could not be overstated. There are thousands of people in South Africa living with these diseases, affecting adults as well as children. And we are causing, I like to call it a silent genocide, because these are the diseases that people don't know about, and children are just dying and adults are just dying without a diagnosis, without the chance of even giving them the opportunity to survive. Owanikela ngegazi ze wasindisa ubomi besigulana uthi kukho imbono erhabaxa ngabantu abamnyama malunga nokunikela ngamalungu omzimba. I know I might not be something much, but I did save someone, and wherever they are, I hope they are still living well, and if the opportunity presents itself, I hope they get to save someone else as well. Eli phulo neliqhuba kudederhu lwevenkile lasemaponya eSoweto liyaqukunjelwa ngomso. Iqela lomculo iLady Smith Black Mambazo esele liwongwe izihlandlo ezinhlanu ngebhaso leGrammy lithi lifuna ukukhunjulwa njengeqela elikwaziyo ukubumba iintlanga zabantu ezahlukeneyo ngomculo nomdaniso. Eli qela libe yinxalenye yomsitho emibhiyozo yeChristmas iChristmas Carol eShongweni KwaZulu-Natal izolo. Kanti kulo nyaka iBlack Mambazo ifince 65 oko lasungulwayo eli qela lomculo wesicathamiya. Usibongiseni Shabalala ongunyana walowo wasungula iqela iLady Smith Black Mambazo uba uJoseph Shabalala uthi eli qela lingumnombo katata wabo owayekholelwa kubumbano nokwakha uxolo. It's a vision of our father that came true because his wish was for the people of South Africa to be able to work together with one another, to be work together in peace. His vision when he started the group was to promote the music as well, the music of South Africa. Ukwathe umnqeno wabo kukulondoloza lelifa elashiywa ilenkonde ngokuthi bakhe isikolo esiza kuba likhaya leetalente zabemi boMzantsi Afrika. We'd like to share with all the people in the world that South African, our music, the cultural music, that is where you learn who you are. All the cultural music, not only the Zulu music that we sing, but all the indigenous music of South Africa. That's why he wanted to build a school where all the indigenous music of South Africa can be preserved and be taught, because that is where young people can learn who they are. Wisonge ngelithi kubalulekile ke ukuzazi uzidle ngemvelaphi yakho. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Dibame ngazibini ke kuwe qwathikazi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu mna ngegama ndikuThabile ndeyinzwakazi yasebathenjini mvanje ke bethuna masijongeni kaloku ke nansi iMozulu leyo ke mbukeli wam ekhaya siyasiphawuleni kaloku ke iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokuba ndiyawuphola kuqwenka manje nje kumbindi apha futhi ke impela kwindawo ezininzi ezifana napha ekodiyara futhi kwexesha lasekuseni phaya kumyoli kuzweka kamandi bevuswa ngula 12 degrees bavala mbukeli wam ekhaya futhi balusonge kusuku
usuku lwabo ngomsemva kwedilala belusonga ngamashumi nje amabini eculture sisithoba ngokubanzi bese amaqondo akho ke yaphansi naphezulu sivuleke iphondo lokuqala eliphalona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke kumbindi nentshona yelaphondo phaka lokuqala dokwe futhi qaba ngamafu phaya nenkwance ngephexeli bevuswa kaloku mbukelo wami ekhaya futhi nguye kaloku la 9 degrees nansi imozulu phaya ephondweni futhi ke lase-Freystata nelizinze kumbindi kumzantsi Afrika mpela ke kumazantsi welaphondo phaka Bloemfontein kwasekuseni futhi nazo zonke nje ezaziphaluka yilonkwanca nezo ndudumo phaya ekuseni ngenxa ka-14 degrees ithi bese kaloku khona futhi ke imozulu kwiphondo laphaya entshona koloni ngamandla imbukelo ekhaya kwimpuma namantla welaphondo phaka Bloemfontein kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya kaloku ko-12 degrees xa bevuka ekuseni kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo laphaya ko-Northern Cape mpela imbukelo wami ekhaya futhi ke kwindawo ezininzi ezikwintshona namantla welaphondo njengaphaya kaloku ko-Upington kucwengile phaya ekuseni futhi ngenxa ka-16 degrees kunqembe nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya e-Northwest ngamandla ke kwintshona futhi namazantsi welaphondo phaya ko-Vryburg kumbindi phaya kwintshona futhi ekuseni ko-15 degrees napha kwimpuma phaya ko-Klerksdorp kusanetha kududume xa bevuka ngomso kanti ke baphila kanje kwelaphondo lase-Gauteng ngamandla ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya kwasekuseni futhi ko-Carletonville ekuseni ngu-16 degrees napha kumazantsi nempuma yelaphondo phaya ko-Springs bevuswa ingqele phaya nendudumo ngeshumi nje elinesihlanu nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya ko-Limpopo mpela ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya ko-Thabazimbi ekuseni futhi kuyafefa ko-20 degrees naxa sisehla njalo bukela ekhaya ngokubanzi sijoke kaloku futhi ke ephondweni lasempumalanga ngamandla ke kumantla welaphondo lempuma phaya ko-Sikhukuza umzekelo ekuseni futhi ku-20 degrees napha kumazantsi welaphondo futhi kuyanetha yonke la ntsasa ko-Standerton ko-17 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya bekhina kaloku KwaZulu Natal mpela ke kumazantsi welaphondo phaya ko-Kokstad ekuseni phaya yinkwanca neentshizane zithe gqa ko-10 degrees mna ndikuthanda kangaka xa ndishiyela imiyoli. Oxa bethu baza kuziphaka zishushu izindaba zethu ngomso thina masidibane kwakhona ngoLwesibini kamnandi mawethu.